Inetu ndaswera kaya inu mwaswera bwanji landlord? Ndasweraso. Zikomo. Mwaswera bwanji mayi landlord? Ndaswera bwino kaya inuyo. Ifeso taswera. Zikomo. Tikuthandizeni atrick. Apapa ndisindilishua kuti kaya athandize zake ndi ndani, komano mwina kapena tipanga chiganizo chimene chocho kumapeto. Tikakamba bwinobwino mmene zimene ndabwerera kuzanenazo ndikuti tiona kuti mwina uthandiza nzake ndi ndani. Oho. Ya makamaka ndisanayambe kufotokoza zimene ndabwererazo, ndimati ndifunse nawo. Kodi ifeyo manyumba anuwa timalipira ma 50,000 chifukwa chani? Mwati bwa? Ndikufunsa kuti manyumba anu amene timakhala kuno timalipira ma 50,000 chifukwa chani? Kodi ndi chifukwa chonena kuti kapena munangolota kuti tizilipira ma 50,000? Kapena munangotengera anzanu ndi mmene manyumba alili basi munangoona kuti anzanu sakupereka akumalipiritsa choncho? Kapena munakhala basi bwinobwino ndikuona kuti amene zililimu anthu azilipira 50,000? Inuyo mwafunsa chifukwa chani? Ndikufunsa chifukwa choti ndifuna ndidziwe. Ukadziwa? Ndikadziwa ndikuti ndikhala ndadziwa basi ndikhala mumtendere sina ngati makhala kunoko manyumba anu chifukwa munthu ukamachaja inde mtengo pamayeneka pakhale chifukwa. Mwina amene unaudera katunduyo ndi mmene zili pamakhala zifukwa. Ndiye kapena inuyo mwina ndikuthandizeni kuyankha. Kodi munawonkhetsa zinthu mwina pamodzi ndi pamodzi kuti mwina chifukwa choti amagona momwemo? Of course. Kuti kapena chifukwa choti timasunga katundu mmenemo? Ndilizoniso. Kuti kapena timaphikira kaya ku toilet kuti toilet ndi ya nyumba momo? Eya, zonsezo. Oh, toilet iso? Zonsezo ndi zimene zimakupangitsani kuti muzilipira ndalama imene malipira. Oho. Chabwino ndiye mwina kukambirana kono kuyambire pamenepo. Kucheza kwathu kuyambire pamenepo. Kwini ina general introduction chabe. Okay. Ineyo ndimafuna ndizanene ndizaulule komanso ndizakudziwitseni kuti ineyo toilet sindigwiritsa ntchito, ndimagwiritsa toilet yakuntchito. Ndi toilet yakuntchito yodi ndiye ndimayigwiritsa ntchito kwa basi ndimayiwaza osati masewera. Mamawa, masana, madzulo, madzulo sanaweruke ndikatsala ndi wanawa naita kutchera alamu yokuti imachita kundikumbutsa kuti call of nature naiseva kuti call of nature. Ndiye ndimavaya kumeneko mwina 30 minutes ndikakhuthule nkhawa zanga zonse kumeneko kenako ndikamabwera kunoko nthawi zambiri sindipita ku toilet. Ndiyeno zikugwirizana bwanji ndi zimene mwabwerera kunoko? Pamene ndimanena kuti tiyamba kukambirana pamenepo ndimati mwina tikambirane kuti mwina munditsitsireko ineyo nyumba yanga ija chifukwa choti ku toilet sindimagwiritsa ntchito. Anakuwuza ndi ndani kuti usamagwiritse ntchito toilet m'nyumba mwako? Palibe amene anandiwuza, ine ndinasankha kuti ndizipweteka kwambiri toilet yakuntchito. Ifa kuntchito koto ngati idzadze pompano nkhani yake ndine fande tikuyikutumula osati masewera. Ndiye naona pamene ndaganiza kuti achifani nadziwa zoti ndinimuoneka ozindikira muoneka askulu nadziwa kuti mwina munaonkhetsa zonse ndikubwerana pa 50,000 pacha. Ndi pamene ndimati koma mwina kapena ndikayese kukambirana nawo kuti atsitse mtengo wa toilet sindimagwiritsa ntchito. Ndizosatheka. Eh? Ndikuti ndizosatheka kuti tichotsere ndalama ya rent chifukwa choti simmagwiritsa ntchito ku toilet m'nyumba mwanu. Koma mesa madam issue ya toilet mwanena nokha kuti munaonkhetsa kuti ifike pa 50,000 ipo munali mwakhala pasi mwaonkhetsanso toilet. Ndiye ndoti ne toilet iyo ndigwiritsa yakuno ndimangomenya yakuntchito. Kodi iwe anakuletsa ndi ndani kuti uzigwiritsa ntchito toilet m'nyumba mwakomo? Ndamochita kundikalipira madamu nzokambirana. Ndikukalipira kumene fo ukamba zinthu zoduka mutuka. Landlord ndimachita bwino kumapanga zimene mmapanga kubhala ndi azimayi oyenda aja. Ndamwanodi mayiwa ndadziwa lero. I think mmapanga bwino zimene mmapanga usiku kumabhala zija. Mwezi uno womaliza kukhala kunoko. Sinazi kondeine